cymryd yn hun rhy serious 'lly. Dych ch'mod, dwi'n neud ffŵl o'n hun na fo. O, fi golli'n rhowsus yn fancw 'de? O, disaster y cwestiwn yna. Bach yn od go iawn. 'Di bod yn fawr ac yn gryf bob tro ddim yn talu. Dad fi fan'na. Dynion o'm yn gwrando na fi. O'dd angan dynas fod in charge yma. Tractors. Swn i'n cael ffordd, swn i'n mynd un dydd nhw. Och, oedd o'n afiach. O, hwnna'n bach o disaster o ran y moch. A dwi'n mynd i gael yn sleitio bod ni'n cadw moch a bod fi'n methu llwytho mochyn. Mae'n dal allan llawer o hopes i fod yn aros yma de. Dwi'n teimlo reit deflated i gwir fel, oh, god. Dwi rili ddim eisiau mynd adre ar ôl dod hyn o bell. Ddim ar ôl dod i'r stage yma. Mae'r ddou ohonon ni'n teimlo bod llawer at ei gynnig i'r gystadleuaeth, so dal ati. Dwi mor hapus am hynna! Fi'n mynd i roi 200% wan. Do it for the girls de. Dal 'ma! Dwi'm yn meddwl bo' chdi cweit yn dallt pa mor dda oddat ti. Ges i'n nghamol bach hwnna. O'n i 'di mynd yn well nag o'n i 'di meddwl. Dwi 'di cael lot o brofiadau sydd 'di helpu codi'n hyder i. British Blue allan o fyw chodro swn i'n feddwl ia? Helo. Ma' bod ar fferm tractor 'di bod yn brofiad anhygoel a dwi rili wedi mwynhau a 'di gneud ffrindia am oes. Dwi'n prowd iawn o'n hun am gyrraedd fan hyn 'cos sa'm un merch arall 'di dod mor bell. A dwi 'di dod y ferch gynta i ennill hefyd.